Aceptar que tu hijo es autista es un viaje transformador. Al principio, es normal sentir miedo y confusión, pero con el tiempo, comprendes que su forma de ver el mundo es única y hermosa. Cada día, te enseñan a apreciar los pequeños detalles. La aceptación incondicional no significa que no se enfrenten desafíos, significa que elegir ver sus logros, por pequeños que sean, como victorias. Aprender a celebrar su autenticidad. La conexión que se comparte es profunda y sincera, y nos enseña a ser más empáticos y pacientes. Ser padre o madre de un niño autista no solo te cambia, sino que te hace más fuerte. En este camino, descubrimos que el amor verdadero no tiene condiciones, simplemente es.